Thilɛ macdun mi cɛ naŋ. Thilɛ ɣɔ̱ɔ̱kun cɛ naŋ. Thilɛ nɛy ti cɛ pen wä kä yɛ. Thilɛ ram mi cɛ lar ɛ ɣöö jɛn ti tɛɛ wi̱ni nyuur ɛ la cap mi nyuur ciëndɛ. Cia käp cia bi kuärdɛ cia naŋ kä cia wä yiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee yɛn a lar naath ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ yɛn la but yɛn a ruac kä social media. Ŋän cä Kuëth Nyalɛw ca bä kɛ kɛ Kuëth Nyalɛw ɛ wur kua̱n mi nööŋɛ ni jɛ kɛ däk dhɔaar kɛ ɣöö jɛn ba lɔw bä näk kɛ tëëdɛ. Kɛ ɣöö jɛn ca campaign ɛ ŋuɔ̱t ka̱n kumɛ nɛmɛ känɛ ni wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo. Kuëth ca campaign ɛ nɛy tëë kɔn tëë kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn mëëdan ɛ kuany kɛ jɛ, kuany kɛ jɛ kɛ party SPLM-IO. Mëë nööŋ kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y nööŋ kɛ jɛ kɛ mal 2018. Kuany kɛ jɛ kɛ kumɛ SPLM-IO jɛn ɛ kulɛ riak kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ IO kɛ jɛn cɛ jiɛc kɛ tëë Gat Machar kä ciɛ kuany ram mi ciɛ kɛ acting chairman. Mëë ca nööŋ Riɛk Ga̱a̱y kɛ go̱r to̱k kä ɣöö bi ɣɔw tekɛ ko̱r rɛy dhɔaaran. Cu ji̱ köp ɛ wee ɛ wec kɔc. Ɛ ɣöö riet mi cɔal kɛ i̱ wec kɔc ciɛ lat Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ Gat Nyalɛw. Ca wee mi cɛ nɔ ɛ Gat Nyalɛw ɛ ci gaat köpɛ diaal tin la gaat dieel ciɛ gaat wunä kä köpɛ cikɛ lo̱k ɛ. Cuanɛ dep li̱th no̱o̱ŋ rɛy dhɔaaran kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Minɛ ni nɛ ciöt a i̱ ɣöö cɛ bi ɣööth ala ɣöö bɛ naŋ gua̱dɛ diɛn a i̱ ɣöö bɛ te ni thäri niɛmni. A te rɛy kɛ a i̱ ɣöö. Mëë ci gaat tin kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kuëëth. Especially te rɛy dɛ ciɛ ta̱a̱ nan lɔc nan tekɛ jɛ. Ciɛ jɛn ciɛ lät kɛ jɔw a i̱ ɣöö. Ca kuëëth ca campaign ɛ ŋuɔ̱t kän ko̱r rum. Mɛ luni wä jɛn a laar ɛ jɛ kä ŋa̱c kɛ jɛ nɛy diaal la ji̱ köpɛ. Ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw ciɛ commissioner. Ciɛ commissioner Akobo. Commissioner Akobo ɛ John Wi̱i̱ Yual Lul min ca kulɛ kuany kɛ ciöt SPLM-IO kä county Akobo. Kä reality mi wä na kä peace agreement ɛ ca thany kɛ 2018 ɛ duŋ IO. Mi luni ɣöö mi ca wä kuany kɛ raan ciɛ dee kuany nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ji̱ dee jɛ kuany nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ IO. Kä kɛn nɛy ti kɔn dee kuany kɛn. Ŋän bä ŋuɔ̱t kɛ mi cä bi ruac kɛ Gat Nyalɛw kɛ jɛn ɛ wur kuan cäŋ ni mi nɛɛnɛ jɛ cɛ yɔm i̱ yiëë yɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ɛ ca na cɔw kɛn wal mec. Ca nɛn cɛ yiël ɛ Gat Nyalɛw jɔc ni nyin kä ti kuɛl kuɛl kɔn kɛ lɛc kɛ kɛ lɛc kɛ kɛn kula jɔc ɛ la wäŋkɛ. Cä bi ruac thi̱n kɛ jɛn nööŋ kɛ jɛ ɛ dep lieth. A ram kɛl mi ca la thok lieth ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ ni̱ŋ tet. Thimɛ bä la̱r kɛ kɛnɛ ni̱ŋ tet ni dho̱l nan cɔal kɛ ŋa̱t kä. Thimɛ bä la̱r yɛ kɛ yɛn kɛ yɛn dep lieth ti ca la̱th ni kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Juɔyɛ dan a juɔy kɛ yɛ kä köpɛ. A jɛn a kulɛ wä ben kɛ yɛ rɛy. A la det a la ni̱ŋ tet tik bo̱r. Mi ruac ca̱a̱r dol a gaat ti tiɛn a kɔn jiök kɛ biarä na kärɔɔdun. Ta̱a̱ lɔcdä min kulɛ tɛth kɛ lɔcdä lɔŋ wä gaat gua̱a̱r ni gaat di nɔc gɛ kä ca ŋa̱c ɛ ɣöö pɛl yɛn. Ni wän la ŋa̱c ni wä cɛ cia confuse kɛ mi lät yɛn ɛ. No, lɔw pɛl kɛ. Thiecdä jɛn ɛmɛ min göörä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ran. Bakɔ yio̱w ben ka̱m yio̱w tin kɔn in ca ala yio̱w ja̱a̱ni. Bi nɛy kɛ ben ka̱m yio̱w bakɛ kɛ bi thol. Kɛ duer mi ŋäcnɛ yɛ ci gatdɛ jɛ la̱t kɔ ci nɛy go̱rɛ bɛ li̱w ram ɛnan. Bakɛ yio̱w bɛ thol. Bi nɛy yio̱w bɛ thol ciɛ ba yɛ ba ka̱m yio̱w. Kä mi ɣɛ buɔth ɛnan ci yɛ ɣaŋ kä wa̱a̱t. Ji̱n puɔ̱nydɛ ji̱n mac cu jɛ ji̱ la̱r nɛmɛ. Wur mi cɔal kɛ Mawei Puɔ̱t. Ca yio̱w ti 1.5 million ca kɛ bä ka̱m yɛ kööp bia kulɛ wä rɔm ni rɔ yɛn ɛma bo̱o̱th dhɔl. Ci jak guäth kɛ bi thop yɛ. Mi göörä ɣöö bä la̱r yɛ. Ci nɛy kɛ bi ka̱m yɛ. Dee kɔ kɛ thol kɔn gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat jak guäth tin ca gat inan dapɛ kɛn. Ŋuan nɛy. Ŋuan nɛy kä Western world kä amäni ni ɛn cieŋ nan cäŋ kɔakɛ ni ɣɔ̱k dee yɛ ka̱m ɣɔ̱k. Dee yɛ ka̱m ɣɔ̱k dee yɛn kɛ wä cam yɛn ɛma bo̱o̱th dhɔl. Mi tɛɛkɛ duer mi ci Mawei Puɔ̱t ɛ la̱t. Duŋnɛ ɣöö kɛn ɛ bä la̱r ji̱ kä bä no̱o̱m mi ji̱ jɛ nɛn. Mawei Puɔ̱t ɛ wur mi ci dhɔr nan cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Yi̱i̱ Diit. A wä ni nhiam cieŋ ni kä jiöör. Cɛ lätdä kä jɛn bä ca dap rɛydɛ. Ciɛ däman nyietdɛ däman wuni. Nakä jɛ yɛn ɛma bo̱o̱r. Ca yɛ bä ka̱m yio̱w ti 1.5 million South Sudanese pound kɛ ɣöö jɛn i̱ biarä kulɛ wä rɔm kɛ kɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛɛl in gɔaa te thi̱n ram mi näk Mawei. Ciɛ wur jäŋ mi bä kä Warap. Kä ciɛ Bahr el Ghazal, kä ciɛ ram mi bek Bor. Ma bo̱o̱r dhɔl ŋa̱ckɛ kä mäni gaatkɛ. Gat dhɔl ma bo̱o̱r. Guiy ŋä gɔaa ŋä nyandɛ wä mɛ ruac kɛ ji̱ mɛ. Wur mi cɔal kɛ Mawei Puɔ̱t nan ci naŋ ciɛ däman nyietdɛ däman wuni. Kä nɛy ti cɔal kɛ cieŋ pa duec di nääy ti te kä kuny kɛ payam. Kɛ wuni kɛn cikɛ män. Ti naŋ i̱ gatdiɛn baaŋ kɛ kui̱ buath ɛ näk ji̱ kɛ ɣöö ji̱n rɔm mi rɔɔdu kɛ nyi lɔɔkä. Kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Bä ji̱ la lär today mi ken ni liɛŋ. Liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn a Kuëth Nyalɛw. Yɛn, no, thilɛ ji̱ thi̱n, thilɛ ji̱ thi̱n Jɔŋlɛc, thilɛ thi̱n. Jɔŋlɛc thilɛ ji̱ thi̱n. Bä la̱r ji̱ yɛn ɛ Macoc tuɔ̱ɔ̱ŋ a ɣöö ji̱n Macoc ŋa̱ckɛ kä mäni gɔlu a gaat pa duay. Ala nɛmɛ la kɛ jɛ walɛ ca lät kä yɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ca bä lar cieŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Ci Wäl Nyääk ba lar kɔ gɔaa kɔn gaat in nɛy gɛ kä ɣöö kɔn i̱ ca nɛ ja̱. Ca nɛ jiök ɣöö yɛn ɛŋä nɛmɛ thil ram mi biɛ luäŋ kɛ yɛn biɛ wä thut tɔ wiaa kɛ wiaa na rɔl ɛ ɣöö kɔn bäŋ nɛ bak ban rɔ bä näk. Ca bä lar nɛ yɛ Wäl Nyääk ci Kuoth wec lɔɔkä Kuoth ga̱a̱n di nɛy gɛ kä cia ka̱m raar. Lɔc wurä mi thiäm thiäm kɛ Wäl Nyääk mi gula biɛtdɛ biɛtdɛ mi naan jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lɔcdɛ cɛ stamp. Ciɛ jɛn cä kɔŋ ŋäc gɔaa wä yɛn puɔ̱nykun bä yɛn kɛ wä jɛn go̱o̱r yɛn ɛ bia dhɔr naan bia dä duŋdɛ wä yɛ lar nɛmɛ. Mawei ca yio̱w ti kɔn ca kɛ bi thol la ba kä ka̱m yɛ kɛ wä thil duun mi ci Mawei puɔ̱t ɛnɔ. Ɛni ɣöö bä yɛ jiö ciekɛ ji̱n ka dhɔl ɛmɛ bo̱r näkɛ kɛ ɣöö kɔn kä gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat pa duecdi nääc dhɔrun kɛnɛ dhɔr gaat pa duecdi nääc thilɛ kɛ käth. Thia̱kɛ. Mi ci bi lɛ la ɣöö i̱ jɛn i̱ kam kumɛ ni da̱a̱ rɛw. Ko nɛmɛ ti lät yɛn kɛ ti tämɛ go̱o̱r yɛn ɛ bi pɛn kam ni nath. Mawei mi wee wä li̱w bɛ li̱w kɛɛl bɛ jɛn ba col kɛ wuni. Ca bi col kɛ wut kɛɛl ba col kɛ wuni. Ji̱n gat dhɔl ɛmɛ bɔr kä ba col gɔɔlu. Ba col gɔɔlu. Ba col gɔɔlu kɛ ɣöö ji̱n ŋa̱ckɛ kä mäni gaatku. Kä mäni ji̱n mɛ cal kɛ ma cocɛ ala nɛmɛ kui̱ gɔ̱a̱rɛ. Nɛmɛ kui̱ gɔ̱a̱r mɛ la nyuur la gui̱i̱ni wä wuni mɛ mɛ la wä riet kɛ riet mɛ la manä rɔ jɔk wuri mɛ. Ji̱ lar nɛmɛ wä ji̱ ma yɛ nan ciɛ dhɔr nan cal kɛ Walgak. Ciɛ dee bä dee ji̱n. Mi ti kɛ gɛm kɛ gaat pa duecdi nääc kɛ ɣöö ɣän ca ŋa̱c ɛ gɔaa tämɛ bä mi lät rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛ ɛ duŋ kuäärä mi tekɛ nɛy ti kɔn. Mi nɔŋ ji̱ mec kä lɛ ɣöö ci gaat pa duecdi nääc cikɛ lɛ ruëëc walɛ ca kɛ ka̱m kɔm. Kɛ kuäär mi la ti thi̱n run kä run la Walgak la ruac i̱ jɛn run kä run. Mi ci te kɛ gat mi ci bɛ raar today ɛ ca lar i̱ gat ɛmɛ jɛ thok duël ciɛ pa duay. Ɛ jɛn ɛ yɔ̱ŋ jɛ kä jɛn go̱r nä Mawei kɛ jɛ. Ɛ ji̱ lar nɛmɛ gat gua̱a̱r. Puɔ̱ny Mawei näkɛ. Mi wi̱c ɛ wä nä Mawei ɛ biɛ nä. Jɛn puɔ̱nydɛ ba col ni kɛ gɔɔlu päl ɣöö, päl ɣöö i̱ ciɛ nyäl. Päl ɣöö i̱ ciɛ nyäl ba col kɛ gɔɔlu. Mun ni ɣöö jɛn ciɛ lia̱a̱m i̱ jiääk lia̱a̱m Mawei na jɛ. Na jɛ yɛn ɛmɛ bo̱o̱r. Yɛn ɛmɛ bo̱o̱r dhɔl na jɛ. Ci nɛ yɛ la̱r yɛ ciek ɛ ŋän nyandɛ ɔ ŋän yɛ ciek pa duecdi nääc. Ɛn wur inan ɛ gua̱a̱r len. Na jɛ. Na jɛ Mawei mi wä yɛn ɛ wä nä. Kɛ go̱r business dun kɛ kuäärun in jɛ kɛ yɛ kä Jubɛ. Ŋot ɛ still ba kɔ wä col kɛ gaatkun. Bi nɛ col kɛ gaatkun. Ba col thɔr ciem pa duay. Thilɛ rial mi ba yɔr piny. Amäni yɛn ciem pa duay diaal ɛ kɔn te cäŋ. Liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Cuarɛ ma bo̱r käm yio̱w ti thilɛ duer mi ca duer rɛydiɛn ɛ Mawei. I̱ kɛ wee ba rɔɔdɛ kulɛ wä rɔm kɛ kɛ. Bɛ kɛ kɛ guwee dɛ mi jäl kɛ jɛ. Ɛn lar kɛ ɛ niŋ tet. Niŋ tet tet bo̱r tɛkɛ rien mi cɛ lar mi naan. Tɛkɛ rien mi cɛ lar mi naan i̱ tekɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ yɛn nɛy tin kɔn i̱ te wanɛ mɛ. Nɛy tin bä kä yɛ kɛ gaat guurikun. Kä ji̱ ram mi jɔɔc kɛ gar gua̱n. Ɛ buaar amäni cieŋ kɛn mi la doth puɔ̱nyda. Cuarɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn i̱ ba yɛ bä nyɔk kɛ juɔ̱c kä Walgak. Cumɛ gaat di nöi gɛ kä cumɛ kä li̱th. Ɛ niŋ tet tet bo̱r la puɔ̱ny cien dho̱o̱m mään jɔwni. Niŋ tet tet bo̱r puɔ̱ny cien dho̱o̱m mään jɔwni. Min thil good, thilɛ good character, thilɛ background mi gɔaa rɛy lɔkä. Gat mi la juɔ̱c ni gua̱a̱th mi la gɛɛr ɛ kuän kɛ kuän. Cɛ kac kä wur mi cɔal kɛ Gatwec Duel cɛ ɣä ba̱ny dɔɔr thär pään ni thimɛ cɛ lɛl. Cɛ wä kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ cäŋ. Thilɛ mi cɛ lɛl thi̱n. Cɛ wä kä Salva today. Mëë pen ɛ cɔp cɛ ŋa̱ pan ɛ ɣöö ca wä ŋa̱ mëë ci Bol ɛ kulɛ lar jɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n mëë näk gat nɔr gat nyiman Salva. Cu rɔ wä welcome dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor. Kän ɛ wä gua̱a̱r nan tëë thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ wä jɛn ŋäc jɛ gɔaa mi cɛ wä wä Bor. Dee wä lath kä Blue House ɛn jiääk ci ma Blue House ɛn gɔaa kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ cuŋni bä gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n. Yɛn kɛ kä ŋäc kɛ jɛ gɔaa wä kɛn kɛ nɛy ti nööŋ kɛ kɛ tëët. But jɛn puɔ̱nyɛ ram ɛnan dee la kä Blue House in jiääk. Dee ciöl mandara ni la ɣöö jɛn dee bɛ käp raal ni mandara ni kä dee koth. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ rɔɔdɛ wä wil kä cɛ luny ni jɔw ɛn täämɛ. Riet dee lar ɛ bi nɛ luny kä köpɛ bi köpɛ bi nɛ ŋɛth. Ɛ jɛn dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ɛ min go̱o̱rɛ wä bɛ ji̱ kɛ bɛ nyɔk mi timɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ tik bo̱r niŋ tet. Mi ci dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr nɛn ti dhɔr wun ti thuɔ̱k kɛ dhɔr a thuk duel na la bi thin thuk duel mi ji̱ kɛ diaal kɛ nɛy ti bum. Gaat kuekä kɛ nɛy ti bum ɛlɔ̱ŋ. Cumɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ji̱ ma ciɛ gaat ciɛ nyɛ biɛl ti nä jiök kɛ na rɔ kɛ rɔɔdun. Cɛ kä jiök nɛnɛ gaat i̱ thilɛ kɛ dɛy kä thilɛ kɛ mäc kä jɛn mi wɛ wä cop ɛn wä jɛn pa̱nykiɛn wä kɛ wä nyieeny kɛ yɛ. Ɛ bia ko̱r ɛ bia röm kɛ jɛ. Ɛ min cɔal kɛ cɔal ɛ tay dɔɔr ɛ jɛn tay dɔɔr. Ji̱ ram mi thiec iŋä mɔ cɔal ɛ tay dɔɔr ɛ tay dɔɔr ruac ɛ ciötdɛ mɔ niŋ tet. Jɛn ca ciötdɛ ni ciötdɛ tay dɔɔr ya mi ciötdɛ tay dɔɔr. Ɛ niŋ tet tik bo̱r. Niŋ tet tik bo̱r. Ciɛ jɛn. Cumɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nyɛ biɛl ti nä jiök kɛ na rɔɔdun. Cɛ wee bɛ jɛ ɣöö jɔy kɛ ji̱ gat guur i̱ buar mi la te puɔ̱ny ni ciaŋ aŋa mi tekɛ tɛr kɛnɛ ŋa kä kɛn gaat in täämɛ. Cɛ lar bä ɣöö jɛn ca yɛ moc kɛ mäc mi wä dee kun wä thuɔ̱k ba yɛ guɔ̱r kɛ dɛy kɛ jɔkdun kä ti riet thilɛ kɛ dɛy. Mɛ juɔc kɛ kɛ wal mäc kä ji̱ dubamni mɛ la na̱k kɛ näk ji̱ gat ja̱a̱ni. Kä Kuoth ɛ dan ɛ cu nɛy ka̱m tëë diaal tëë kɔn ɛ ci ben nɛy ti 6000 tëë kɔn ɛ cu ben dhɔr mɛ cɔal kɛ Pajut mɛ cua kɛ guɔ̱r ɛ bo̱r cär kɛɛl. Dɔ̱ma i̱diɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn bɛ nɛy da̱ŋ wäl bɛ kɛ ruɔ̱k mi kulɛ bɛy ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn duaar diaal ɛ kɔn tin cuŋ tin ɣa̱l ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Bi nɛy kɛ tiɛm kɔn duaar naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ gɔaa plan wurɛ jäŋ. Ciɛ jɛn. Ɣän jiɔɔni yɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn anɔn mɛn mɛ latdɛ jɛ kä yɛ yɛn ti kɔn te kä waat ni kä ji̱n min cɔal kɛ Macuec Tuɔ̱ɔ̱ŋ gat gua̱a̱r ɛ ji̱ lar ɛn ɛmɛ. Ala dhɔr nani cɔal kɛ Walgak ɛ sub county kä Akobo. A jɛn gua̱a̱th nani rom kɔn ni di kɔn cɔal kɛ gat kɔn ji̱ duɔl dan diɔ̱k. Kɛnɛ dhɔr nani kualɛ cɔl i̱ kɛnɛ Taŋ Nyaŋ kä Jɔjɔ. Taŋ Nyaŋ kä Jɔjɔ. Bi jɔak kɛ liw tha̱a̱ŋdɛ la tɛk kä Ka̱y Kui̱ny, bi tha̱a̱ŋdɛ te kä Taŋ Nyaŋ, bi tha̱a̱ŋdɛ te kä Walgak kä kɔn ni di kɔn cɔal kɛ ji̱ West Akobo. Mi cɛ tuɔɔk today ɛn ɣöö ji̱n ci rɔɔdɛ bi nyɔk ɛmɛ kä mi raar bi cuɔl guɔ̱ɔ̱r. Muɔ̱ɔ̱c wä kac gat gua̱a̱r kä nyɛ jɔtɛn. Duundɛ ɣöö na ma wei. Ma wei puɔ̱t a na̱kɛ gat kuäär kä ji̱ na̱kɛ. Aŋkɔl gua̱a̱r nɛn ŋä thi̱n ɔ ɛ ji̱ na̱kɛ. Ca jiöw thil pä bi ka̱m yio̱w tin kɔn ɛ ca cɔl ɛ kɛn gua̱a̱r mi thilɛ ji̱ duer. Ɛ ji̱ na̱kɛ gat yɔw mi wi̱i̱ wä li̱w ɛ bi li̱w ba ji̱ col ɛ gaat guuri. Mi wi̱i̱ wä li̱w ɛ bi li̱w ba ji̱ col ɛ gaat guuri. Ciɛ ji̱n däman nyier, ji̱n däman wuni. Kɛ ɣöö thilɛ duer mi ci dui̱r. Na̱kɛ ji̱ baŋ kɛ kac lɔɔrä. Na̱kɛ ji̱ baŋ kɛ ɣöö ba wee i̱ ba nɛy luɔ̱th. Ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ kɛn ɛn ɛmɔ kɛn nɛy ti kɔn te kä Walgak. Kɛɛl kɛ Mabor dhɔliɛn. Lakin Mabor tëëkɛ gaat, tëëkɛ gɔl. Mi wä wuni wä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan la duɔ̱ɔ̱p wuni aŋkɔl liɛŋ a gɔaa ka̱n in nääkɛn. Mi wä wuni wä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛla duɔ̱ɔ̱p wuni ŋän nyɛ dämuɔɔr i̱ nyandɛ wä bä ri̱i̱ kɔt. Liɛŋä ni gɔaa aŋkɔl bä wä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p män kɛ kɔ ci män Mabor ɛ bä caŋ bi nyan ɛ kɛn. Bä ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p Mabor, Mabor bä thiɛ kuay rɛy lɔkä mi naan. Mi wä wuni wä ciaar ba i̱ col ɛ dhɔl, but bä män Mabor bä kɛ tim. Män Mabor bä kɛ tim ŋän nyandɛ wä puɔ̱nynɛ bä ben bä män Mabor go̱r. Bɛ thiɛ gɔl ɛ Mabor dhɔl rɛy lɔkä mi naan ciɛ kac. Bɛ thiɛ gɔl. So ŋän ɛ jɛn an lar ɛ yɛn ama wä yio̱w tin kɔn cakɛ bi yɔr piny, cäŋ tekɛ thi̱n cakɛ bi yɔr piny. Mabor yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Macuec cakɛ bi yɔr piny. Mi ciarɛ jiɛ business kɛ pa̱ny gan lɔkä ti car. Ci nɛy kɛ bi yɔr piny ɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱. Kɛ thilɛ mi ca dui̱r ɛ kɛn. Ɛ riet mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ la ɣöö nɛnɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ruac kɛ kui̱ kä ɣöö jiök kɛ jɛ lueek gaat lɔkä, ŋän cä gaat lɔkä bi nyɔk kɛ mi lueek kɛ ko̱mi ca lat ɛ gaat lɔkä ca nhɔk. Ŋän cia liŋ ni kä wäl. Ci wäl cɛ report kä cia lar ɛ gɔaa jiök gaat lɔkä ɣöö cia mäc kä cia kä naŋ. Mëëdan ci lɔcdä dee jiath. Cä dee ŋa̱cni ɣöö kɛn gaat lɔkä mi la̱t kɛ kɛn kui̱ kɛ jɛ kɛn. But cɛ bä jɔɔy ɛn tämɛ ɣöö gaat lɔkä tɛmɛ ŋa̱c kɛ mi la̱t kɛ. Gaat mani nyal ni kä Wuror, gaat mani nyal kä Nyirol County, gaat mani nyal kä Akobo. Ci lɔcdä tɛth kɛ mi lät yɛn ɛ kuɛ continue. Kɛn jiök ti̱ti̱ ca näkdan ca ŋi̱i̱c kɛ la. Kɛ kɛn tɛth thuɔ̱k kɛ kua̱r kɔn tin di̱t tɛth kɔn dee go̱r kɛ kumɛ Junub. Gaat lɔkä jɛn ca ŋi̱i̱c kɛn ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn la duɔ̱r ɛnɔ kɛ rɛydiɛn i̱ yɔɔ ba liɛp ɛ ba̱ny rɛydiɛn. Ɛn nɛmɛ cɔal i̱ Mabor dhɔl ɛ jɛn ɛ nä wur mi cɔal kɛ jɛn ɛ nä tuut in di̱i̱t. Mëë la lar kɛ gua̱n i̱ cɛ lo̱cdä ɛ la ma nyäl kueek ɛ jɛn ɛ näk jɛ. Näk jɛ nɛ Mabor dhɔl kä näk jɛ kɛ ciöt mi cɔal kɛ SSIM kɛnɛ SPLA, ciɛ kua cɔal SPLA kɛnɛ SSIM. Ɛ jɛn ɛ näk ni jɛ ɛ SPLA cɛ näk lɛ bä näk jɛ walɛ jɛn ɛ näk ni gaari, ɛ jɛn ɛ näk kɔam bäny piɛny kä jɛn ɛ näk ɛ wur mi cɔal kɛ, kä jɛn ɛ näk ɛ lowri, kä jɛn ɛ näk ɛ wur mi cɔal kɛ, mëë näk ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Mëë näk ɛ Manyal Kueth. Manyal Kueth ɛ cuɛ näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ dan ɛ cua wi̱c ɛ pua̱t mi kän mɛy tuɔɔk. Run ɛmɛ dan ɛ näk ɛ ni Manyal Kueth nyier ti cɔal kɛ nyier ciɛnda ti ŋa̱a̱k ɛ ti ruet kɛ diaal cukɛ li̱w. Jɛn nɛm puɔ̱ny ni ɛ Mabor mëë dan näk ɛ na kɛ mi cɔal kɛ ŋa̱t kɛ lo SPLA. SPLA mëë cɛ na kulɛ bä nyɔk kɛ näk jɛ walɛ rɛy lɔɔkä mɛ. A jɛn ɛ kɔn ɛ lo mëë dan ɛ kuɛl ɛ thun ɛ na. A jɛn ɛ thun ɛ na dhɔm puɔ̱nydɛ SPLA mɛ. Cuɛ gaari cuɛ kɛ kuɔth kä cuɛ gaari cuɛ kɛ na kɛ jɛ. Mun ni wä te kɔn kɛ history mi bɛy bɛy mi tɛkɛ raan mi ciek kɛ Mabor dhɔl mi cɛ luny jɛ wä thi̱n. No̱o̱ŋ Kuoth ni jɛ kɛ baba na Mabor ka dhɔl Mabor bi kɛ wä ji̱n bi yur rɛy lɔɔkä kɛn ɛ rial kä ba yɛ na ja̱ŋ. Bi nɛ lɔw. Kään lia̱a̱du cɛ nan kɛ ji̱ tɛkɛ kɛ ji̱ mi wä wä kään ci lät ɛ gɔaa nɛmɛ. La guut ni na jiök na bi cop kä Köpɛ, Köpɛ ku rɔ thi̱n la gar ŋa. Mi ci wä kuc ɛ guic te mi wi̱i̱ thi̱n la gar ŋa kä ji̱n ci rɔɔdu mat ja̱ŋ. Mi ji̱n wur jäŋ bi ri̱n wi̱c bo̱o̱r ci bi ri̱n wi̱c kä Köpɛ. Ani mi ji̱n ka lɔk kä luny jɔw ala lɔa ciek kɛ lɔw diaal kɔn inyuur ala lɔw. Kɛ ɣöö lɔw tɛn i̱ tiɛn nyuur ala lɔw nɔn tɛmɛ ti thil kumɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn. Lakin mi bikɛ ciöt jäŋä ɛn köpɛ mëë danɛ ci ja̱a̱ŋ kä kuɔ mëë ci ja̱a̱ŋ kɛ bɛ waŋ kɛ rual ɛ gaat ja̱a̱ŋ ni kɛnɛ gaat mörleni kɛ gaat bär. Bi wä kään ni ji̱n ala ɣɔɔ ci tɔ̱ i̱ waŋ kɛ rual. Bi tɔ̱ i̱ ni ji̱n waŋ kɛ rual gathɔl. Ci na dee guut kä biɛ lar ɛ gɔaa wä tekɛ wä nɛnɛ i̱ köpɛ bi cop thi̱n cu bi thi̱n kɛ cop ku ciɛ bi cop thi̱n kɛ riey nhial. Ɛ riey du bɛ nyuur wi̱nɛ kä köpɛ. Cɛ la too late kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ci wä ja̱a̱ŋ. Lakin ŋa̱ckɛ jɛ kɛn i̱ tin diaal kɔn te kɔɔr ɣöö jɛn ɛmɛ ɣän ɛmɔ kä gaat tiɛn ja̱a̱ da̱k. Gaat tiɛn ja̱a̱ da̱k tëë kɔn dee ca ma nyäl ca dap ɛ kɛn ci lɔc tëë kɔn cia tim kä nyin ma nyäl kuɛth li̱th. Mi cia kä naŋ kä mäckiɛn ɛ kä kuɔ wä wiaa luɔrä kɛ mäc. Ciɛ kɛ ji̱n wä nyääŋ ji̱ dhɔɔl wiaa luɔrä kɛ wä luɔr kɛ mäc bɛ kä kɛn wuni. Ku mäc ka ɛ raar bi kä wä luɔr kɛ mäc. Wërɛ wä naŋ ɣɔk ti kɔn ci lar kɔ cä yi nɛn ci ruac ciɛ lar wä mi wɛ kään ciɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ mäc ti tɔ. Bakɛ ɣɔɔkun kɛ thöökun ba kɛ naŋ. Ciɛ lar i̱ gɔaa. Ku mäc wä bɛ kukɛ wä luɔrɛ wä naŋ kɛn thööŋ wɛni. Mɛ bɛ kään ca mac in jakä ci no̱o̱ŋ kɛ bɛ kään ca duec imɔ kɛn ku mäc wä bɛ. Wërɛ. Lɔw mi da̱k kɛ jɛ walɛ ciɛ bi na bikɛ li̱w cikɛ näk wur mi cɔal kɛ thɔr gaŋ i̱ cia dɛɛt kɛ jɛ. Ciɛ kɛ ji̱n tik bo̱r inyuän inan la mi̱i̱th la cam ni riɔw. Na cikɛ näk thɔr gaŋ. Näk kɛ yɛn yɛn ama bo̱th dhɔl in kɔn i̱ ca moc kɛ guɔ̱r wa yɛn i̱ cɔk cɔk cieŋ inan wiak i̱ cɔl mäni ni wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ mi ca woc kuäär ku yɛn i̱ jɛ bɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ ɛn kuäärun i̱ kääp yɛ ŋa. Cuarɛ ri̱i̱ŋ raar i̱ Puɔl Naŋ wa yiëë Puɔl Naŋ mi a woc ni wal mi te ni gua̱a̱m mi cäŋ ni ɛn jɛn thilɛ thi̱n. Ku yɛn i̱ jɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ kuäär i̱ kääp yɛ yɛn dee ni South Sudan i̱ ŋa. Ca yɛ ɣöö mi duŋ tin mi jäl kɛ yɛ cu yɛn a wee tɛɛ mi di̱t mi nɛn yɛn ɛ. Cia dɛɛt kɛ puɔ̱ny thɔr gaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ ca yɛ lɛl di̱t kɛn ɛn thɔr gaŋ kɛnɛ Wutɔŋ. Ca yɛ lɛl di̱t kɛn kä party SPLM-IO ɛ duŋ Junubin diaal. Ca yɛ lɛl di̱t kɛn kä gaari kualɛ gaŋ ni cieŋ kɛn jiök ni cɔl rɛy cam ni kɛn cam jiɛcdu kulɛ ben ni go̱r kɛn ni ɣöö ba gaat gua̱n ni kɛn gaat däman ni kɛn ba kɛ bä ni kä cɔl kɛ dhɔriɛn dee rɔ liar ɛ lɔ kä kɛ naath bä. Mëë cuɔth yɛn dhɔr. Mëë cuɔth yɛn juaay tëë kɔn ɛ cɛ lat ɛ dɔɔŋkun. Mëë näk yɛn dɔɔŋkun. A ba gaatkun tetkiɛn la ba bä ruɔ̱ny. Ŋa̱t ti a la ti cɔal kɛ dɔŋ pinyni. Dɔɔŋkun. Kua yɛ la dɔl ɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛny kɛ wä jɛn ciakä kɔn ni kɛ 1991. Mëë ca col kɛn dun 1991 ɛ gaat kä gaat ja̱a̱ni. Kɛɛl kɛ yɛ. Aŋa dun mi dee rɔɔdɛ ku lia̱a̱n tämɛ dee jɛ lar ɛ wee cɛ lɔ wee cɛ kɛ lät kä mi gɔaa. Aŋa dun. Dee yɛn ŋɔaani kööl cäŋ mi nɛɛni kä ruac kɛ ma luɔmkun kä social media lar kɛ jɛ kɛn i̱ tekɛ ɣöö tɛkɛ i̱ tɛkɛ tɛn i̱ ri nakä naath ɛ kɛn. Aŋa mi näk naath mi gɛr yɛn in ka nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te kɔr ja̱a̱n. Kä la bä yɛn bɛ dua̱cni na mac. Cɛ la too late kɛ yɛ. Akobo West ɛ sub county. Ciɛ jɛn cikɛ ka̱ny ni rɛ ga̱a̱c ri kɔn ɛn ti biɛ jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kän ca yɛ guilɛ kuäärɛ. Bi kuäärɛ bɛ ben kɛ wä caap ti kɔn go̱rkɛ jɛ wä jɛn pa̱nykiɛn bakɛ moc kɛ mi cam kɛ. Ɛn mi wee wä ben kuäärɛ yɛn gaat diaal ni caap ti kɔn tin duɔl kɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä thilɛ yɛ jɔk lo̱o̱ thilɛ ram mi a jɔɔdun bi yɛ luɔr. Cuarɛ baŋ lat. Cuarɛ baŋ lat. Cuarɛ baŋ lat ti diaal ti kɔn lat yɛn kɛ. Kɛ ti kän yɛ liɛŋ ni kɛ yɛn gal diaal kɔn cuŋ kɛɛl kɛ mi cɔal kɛ kɛ niŋ tëëdɛ nan cɔal kɛ ŋa̱t kɛ bɛ bɛ cuɔ̱ŋ. Mëë leny na kɛ wuɔr yɛ lar history dɛ. Cieŋ a dan ɛ nyiny kɛ na kä Akobo kän ko̱r a ŋa̱r area. Mëë jiath kɛ yiër cɛ keer a wayɛ keer. Cuɛ rɔɔdɛ bar ala wee jɛn ka̱n mac ka̱n ani yɔ̱t. Jiön a wee jɛ wee. Cɛ rɔ bar cäŋ ani ka̱a̱k a thilɛ ka̱a̱k a niŋ tëëdɛ dan. Bɛ bä rol i̱ yɛ walɛ yɛn gaat wal gaat jiök i̱ yɛn nyieny ɛ gaat go̱o̱rikun dee tɛr yɛn ko̱r ɛ kä kɛɛl wal mɛy. Yɛn caap ti kɔn ɛ ŋuɔt gua̱n an ta̱yɛ thi̱n mi̱erɛ ɛ kään cäŋ ni kuɔ̱ny. Ala ma cuc ɛmɛ ciɛ ma cuc mi naŋ ni yɛ gua̱a̱m ɛ gua̱a̱m ma cuc mi naŋ ni yɛ. Ci nɛy diaal cikɛ mi̱eer mäni yɛn bä kuɛ a mi̱eer. Yɛn ɣa̱li diaal kɔn na̱k kɛ ma cuc cuɔ. Kɛnɛ jɛn jɔŋ dɛ nya lɛwädan. Yɛn nɛy ti dee kuäärun wa tay dɔɔr, general wun dee rɔ wa tay dɔɔr, tay dɔɔr mi jäl. Dee yɛn wä te yɛn kɛ kuäär. Tay dɔɔr nan ŋa mi ŋäcɛ ŋa̱ckɛ jɛ ŋa kä Jinub. Ci gua̱n wä dee raan li̱w kɛ ram mi tekɛ ciötdä nu kä Bilpam. Gua̱n wä dee li̱w kɛ ram mi tekɛ ciöt kä Bilpam a ci wuur ni gat jiäŋä mi li̱w kɔɔrɛ dee ŋuan. Ciɛ ma yɛn Malaysia ti ca ku duɔl i̱ yɛ gua̱a̱k kɛl. Go̱r yɛn ɛ bia bi li̱w ba ŋuam mi thilɛ mi thilɛ bi yɛ nyuɔth. Ɣɔn yɛn ji̱ wal gaat kɔn yɛ lar nɛmɛ. Thil yɛ tɛr gaat go̱o̱ri kun a cäŋ jäl kɛn dɛy mecni bɛ jɔɔdun ŋuɔt yɛ thil ba yɛ joy. An kä ji̱ jun a yɛ lar nɛmɛ thil an ba päl. Bia thuuk bia thuuk bia thil a kuɛ̈ɛ̈ ca yɛ bi päl. Mi wä yɛn wä liŋ ni duɔ̱ɔ̱p a cuɔy kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw a cia päl riɛkdun an a ca mi ca lät kä yɛ ca dhɔrun ca cua̱th. Mi cia päl jɛ wä ca dɔŋkun ca känä. Mi cia päl jɛ wä ca yɛ nä kɛ yɛn tɔ̱tɔ̱ tin kɔn i̱ cuŋ jɔw wurɛ mi nan tämɛ jɔw wurɛ mi niŋ tëëdɛ dan today kɛ yɛn tëë kän i̱ yɛn wan mec. Cäŋ cɛ yɛ jɛ bä wan mec bɛ dee yɛ nä bä. Ana dee bä jiök bia tɛr ni ko̱rɛ ca ŋa̱a̱ŋ. Dee yɛn a bɛ nhɔɔl li̱w yɛn a walɛ kɛ ciöt ca ŋa̱a̱ŋni. A bia dhɔr bä moc kɛ kɛ mi jiääk la wä kɛ yɛn ji̱ köör kɛ gaat guurikun gaat muɔɔrikun tɛ jɛ yɛ kɛɛl. Dee yɛ li̱w kɛ ram mi tekɛ title mi jiɛ wään. Mi ca gɔ̱a̱r i̱ bä kuëëli. Mi cä wä ro̱l wä cɛ wandɛ i̱ bi raan kuak a tiɛɛt a ba tho̱o̱ŋni a tiɛɛt kɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ ko̱ dee tho̱o̱ŋni töl ɛ kɛn. Puɔ̱nydɛ ram kɛl ɛnan puɔ̱nydɛ niŋ tiɛɛt ɛnan a wään. Mëë ci jɛ kɔr gat wec duel nɛ dan wä cɛ wä däk kɛ buɔth dɔɔr. Cuɛ gat wec duel cuɛ betray. Mëë cɛ wä betray cuɛ rɔɔdɛ bɛ cuɛ bä wä rɛy kä jɛn ku cuɛ jɛ kä yom inɛ Katum. Cuɛ lät kɛ puɔ̱th dan diɔ̱k cuɛ kɔk kɛ dukan dukan cuɛ kɔk nɛ ti thousand. Mi ci na rɔ dee lɔ näk kɛ jɛ lɔ miɛri nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛ gua̱a̱m la cup tay dɔɔr thi̱n bɛ kän ci bäny ŋuäl. Tëëkɛ gua̱a̱m la cup tay dɔɔr thi̱n bɛ kän ci na nyieeny kɛ jɛ kɛ duɔ̱män jɔɔkni. Ko̱ mi cɛ tekɛ ciek jɔkä mi cɛ dap gat ko̱ raan mi cɛ li̱w. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci ciek rɔ lɔ wä dɔɔr la tɛn ni cäŋ bɛ dap kɛɛl kɛ na ko̱ jɛn bɛ na dap kuay. Tëë thi̱n ɛn ɛmɔ mi cɛ ciek jɔkä cɛ bɛy la jiɛt ni man thut dämac kɛnɛ ŋa̱t kädɛ tay dɔɔr tëëkɛ bak ruɔ̱n mi gɔam dee yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ kuäär ŋu. Ɛŋu cia kuoth thil mi tekɛ yɛn ɛmɛ? Kä ma cä jɛ naŋ thil kui̱ni mi lätdɛ kɔ jɛn kui̱ gɔ̱a̱r. Kui̱ni mi lätdɛ. Ruacɛ na kɛ lomum. Dee yɛn guɔ̱ɔ̱r ma cuc ma cuc to̱ŋ dee yɛn guɔ̱ɔ̱r yɛn gaat ji̱ mac. Dee yɛn ma cuc to̱ŋ dee yɛn guɔ̱ɔ̱r. So ŋän ba raar kɛ ɣöö laar a jɛ ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ kɛ nɛy ti ti kɛn yɛn nɛy ti kɔn ti te nänä, especially nɛy ti kɔn ti cia gar puɔ̱t ni ma wee cia yɛn gar kuekä a li̱w. Mi yɛ wä ji̱ na̱k kɛ wun mi cal kɛ ma bo̱o̱th dhɔr an kɔl a ji̱ näk ɛ. A ji̱ na̱k kɛ kɔ ji̱n thil a ji̱ duer. Na̱k kɛ ji̱ kɛ ɣöö kɛ yɛn jak guäth köör kɛn ɣöö ca yɛ ka̱m wal gak ɛn walɛ. Nɛy ti da̱r rɔ tin ŋa̱c kɛ pa̱n ɣɔ̱a̱nikiɛn ŋa̱c kɛ gua̱n te ma cuc thi̱n a ma cuc ŋa̱c kɛ gɔɔlu ŋa̱c kɛ jɛ mani gɔɔlu gaat pa duay. An ŋäc jɛ ɣöö thok duëël mi te din gaat pa duay cɛ bi la lat ni jɛ. Ŋäc jɛ ni gɔaa. Ŋäc jɛ ni gɔaa ɣöö gaat pa duay kɛ ŋa̱a̱n ni kä ji̱ maay. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö mi wee wä li̱w ma wee puɔ̱t ɛnan ɛ bi li̱w gar gua̱a̱r. Ciɛ ji̱ mi naŋ ni̱n ɛ ken walay dee ŋuäc. Yio̱w ti kɔn cakɛ yor piny thil ram bikɛ yor piny ɛ yio̱w ti kɔn. Yɛn jak guäth diaal a thil ram mi yor kɛ piny. Kärɛ kä kä ma bo̱r mi jiök kɛnɛ ma cuc. Ma wee mi nakä jɛ kɛnɛ a nakä na jɛ. Na jɛ. Ka dhɔl ma bo̱r mi go̱r yɛn näkdɛ ɛn gat puɔ̱r ma wee na jɛ. Puɔ̱nydɛ min puɔ̱nydɛ na jɛ. Cia kɔn mɔc kɛ tɛr mi ci bi thuɔ̱ɔ̱. Bi kumɛ Jinub Sudan loc malä kä kɔn canɛ bi loc malä. Ba col kɛ run bädäk ɛma wei. Ci tɛt ɛ bi thuɔ̱ɔ̱ ba col kɛ run bädäk. Ti bi ruɔ̱n a bak kɛ raan, bi ruɔ̱n a bak kɛ raan kä yɛn i̱ ti da̱ŋ diɔ̱k ti ti kɔn na jɛ. Ba col kɛ run bädäk. An ca la̱r yɛ. A ɣöö gua̱l yɛn an ŋuɔ yɛn a wä na bia nyääk. Ba män ba pa̱nykun go̱r a dhɔl ŋän puɔ̱ny ni ŋä nyan dɔk bä ciaar kɛ tuŋ mänkun. Bä ciaar kɛ tuŋ mänkun. Ca na dee bä ŋuɔ kuɔ̱t dee ni kɛ buɔth. Kua yɛn a deploy kä wa̱a̱ thilɛ yɛ kuɔn bia kuan bä go̱r kä lɔw la wä dɛr yɛn na cia ɣɔɔkiɛn thuuk. Mɔ kɛ yɛn ɛ ri cuɔ mɛ ŋuɔ wä yɛn cuɔ yɛn ɛn kuny kɛ pa yam jɛn gua̱a̱ la wä yɛn pɛy thi̱n. Ma bo̱th dhɔl ti kɛ tɛr kɛ ji̱ ma ti kɛ tɛr kɛ jak gueth. Tɛkɛ mi lotdi ni jɛ kä jak gueth. Tɛkɛ mi lotdi ni jɛ kä jak gueth ko jɛn ci kä cia raar ci kɛ kaar jiaar. La jɛ yɛn bia wä pɛy kä kuny kɛ pa yam. Mi kän mɛ tuɔɔk ni wal. Rɛy lɔkä mi nan ci ji̱ kɛ rɔ mɛ pɛy kä rɔ. Ni cieŋ jɛ a wä ni cieŋ jɛ biɛl tɛk ram mi ci mɛ jiɛn bɛ raan wä pɛy. La pɛy kɛ ni gua̱n ŋual ɛ kumɛ. Bi ben ni kumɛ bɛ pɛy ɛ la kumɛ. Kumɛ la wɛ pɛy ko̱ tɛ duer mi ca lɛ kä jɛ ɛ cap mi tɛ kɛ dunɛ mi ca ya̱r ɛ cap bɛ wä pɛy. Ciɛ kɛ duŋ mɛy ni tɛ kɔn ɛ la yɛn ɛ duŋ mi kɛ yɛn ɛ ri cuɔm. Ɛ kɛ yɛn ɛ ri cuɔm ɛ yɛn kumɛ ci ma wä kɛ yɛn cueeri cia dol rɔɔdun. Kä mɛy tɛ kɔn dee yɛn tekɛ cuɔ̱ŋ today ni ɛn pua̱ny cap tɛ kɔn cakɛ dee naŋ ɛ kɛn mi ci raan ɛ dee ciɛ la rɛ yɛ dee mëëdan dee la wa kuakiɛn cam. Ɛn ɛ tiɛ wal tɛ kɔn ɛ cɔal i̱ kum mi thuɔ̱ɔ̱m mi gaŋ caapkɛ mi ci näk ni caapkɛ. Mi cɛ tekɛ duŋ kumɛ mi ca yar a gatdun bi na wä luaak kä guur ba nyin guur wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ kumɛ. Jɛn ɛ la la̱t kɛ mëëdan. Lakin nɛmɛ ciɛ kumɛ. Ɛ kueer jiöör mëë jiök ɛ duɔl rɔ̱diɛn kɛɛl kɛ mɔlikiɛn rot muɔl kɛ rotdɛ rot jiök kɛ wieedɛ. Lakin na jɛ ma wec puɔ̱t. Thilɛ yio̱w ti ba ka̱m yɛ mi ka̱n a lar yɛ li̱m mi yɛn a to̱ŋ ŋɔ̱ŋ. Pɛthɛ jɛ näk. Na jɛ gat puɔ̱n ma wec. Na jɛ. Thilɛ yio̱w ti ba ka̱m yɛ 1.5 million i̱ cia lat cia bi nɛn a tɔk. Ca bi ka̱m yɛ. Ca bi ka̱m yɛ jak guäth. Kɔ thilɛ duel mi ci ma wec puɔ̱t ilat. Thilɛ duel mi ci ma wec puɔ̱t ilat. Mi dee col kɛ kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Lakin mi nɛ wä duun buath duun kuɛ̈rä lɛ duɔl ɣɔ̱k in täämɛ kɛ wec ca yɛ nɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä ji̱ ma bo̱o̱th dhɔl bi rɔɔdɛ bi dul rɔɔdu kua. Kua di bi ba̱ny piny bikɛ ba̱ny piny kua di kɔn ankɔl. La lar yɛ ji̱n i̱ ciaŋ. Bikɛ ba̱ny piny a lar ji̱n i̱ gɔaa. Ɛn i̱ mi tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci lat wan mec ki̱ni kɛ lat i̱ ji̱n. Wec gual di nɛy gɛɛkä mi naan ciɛ bä ŋa̱r ram mi ciek kɛ ji̱ ŋa̱r yɛn a wäl nyääk. Ɛmɛ gul a bitdɛ wäl nyääk la bitdɛ la ŋa̱cni ɣɔt dɔ̱ŋ. La ŋa̱cni ɣɔt tɛmɛ te ni ɛn lɔcdɛ kuec jɛ ɣöö jɛn cɛ nyɛn ni lɔcdɛ. Yɛn ɛ yɛ wä bä raar cäŋ i̱ ca nɛ jiök ɛ kumɛ ji̱ nop kumɛ ji̱ nop mi te wi̱ni. Ca nɛ jiök ɛ kumɛ ji̱ nop yɛn lɔ wä wiakɛ bia ku thuuc yɛn. Kɛ ɣöö ci kɛn kui̱diɛn la̱t kual ɛ go̱r ɛ ɣöö ba gaat tëë kɔn tekä gaat pa juɔ̱ɔ̱r ca kɛ col ɛ kɛn wal mey. Ca kɛ col kɛ tëëkun, ca kɛ col kɛ dɔɔŋkun, ca kɛ col kɛ gaatkun tëë kɔn ɛ gua̱r kɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ŋa̱t ini. Ca kɛ guäär ɛ kɛn. Cɛ thuɔ̱ɔ̱n ɔ ca gaat pa juɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn i̱ ca kɛ col ce̱t cɛ da̱ŋ. Gaat Köpɛ tëë ca wä näk kä Köpɛ ni kä gaat Bär, gaat Mɔrɔleni, gaat Ja̱a̱ni ba kä kulɔ col ɛ lɔw. Ɛ jɛn i̱ ca kulɛ jɛn ɛ ma bo̱o̱r i̱ wër ɛ wä col kɛ. Bi Kuoth wec lɔɔkä jɛ mec nhɔ ka dhɔl ɛ ma bo̱o̱r. Mëë kulɛ ruac cieŋ ɛn an tekɛ wä nɛnɛ ŋän cä lia̱a̱ lɔɔkä go̱o̱r. Nɛn thɔɔr mi ci jɛ piny ci rɔɔdɛ dee gɔaa. Tëëkɛ mi bän bä gan. Kä gaat ti kɔn yɛn puɔ̱ny thɔr mëëdan cɛ rɔɔdɛ thöp kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba näk kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ba näk. Ba gaat ku lɔ̱n ni jɔɔdɛ. Ɛŋu dee wä nhan ni thɔɔr mi ci tekɛ kuayɔ kä näk gaat ti cäŋ rɔ kɛn ka̱r rɔ ni nɛn. Näk gaat lɔɔkä. Ɛn nɛy ti kɔn liak rɔ kɛ gaat Ja̱a̱ni. Tɛkɛ Bor ya jɔɔd yɛ tɛkɛ Bar Kadhal tɛ jɔɔd mɔ ji̱n i̱ ji̱n wur mi cuɔmɔ. Ni rɔ liak kɛ gaat lɔɔkä. Ni ɛn gaat ciɛ nyar kuay ti kɔn i̱ ci kuun no̱o̱ŋ ti jɔɔd ti jäl kɛɛl kɛ ji̱ cikɛ gaat lɔɔkä bä. Mi laari jɛ walɛ bi na nyieny nyieny kɛ na kɛ ŋa ci nyieny na kɛ gaat lɔɔkä. Bi ku di̱t ni duun thɔr kɛɛl. Mi biaŋ ni rɔ yɛn ji̱ guɔ̱ri bi ku di̱t ni duun thɔr kɛɛl bia community ku di ji̱ni. Kä gaat ti kɔn ɛ näk yɛn kɛ ɛn tin li̱w kɔɔri cikɛ gaat lɔɔkä. Mi cua yi kä ko̱ri ji̱ wä na wiaa na la duth la la̱ny kɛ ji̱n jɔk mi ciɛŋ a ciɛk ɛmɛ nyieny na kä wa̱a̱t ni dan cua yi naŋ cur wee yiɛn kä yuay. Ti kä wa̱a̱t ni. Mëë bar ni rɔɔdu ci jɛn wä guiy jɛ mi wa̱a̱ rɛk wä käp yɔ ba inä. Kä gaat tëë kɔn dee ca nä tëë cu wä kɛc ni ma ci wen kä la̱a̱ŋ. Cu ma ci wen lɔcdɛ kulɛ wä jiath ko̱n na kä gaat lɔɔkä. Cu yɛn a bɛ raar ɛ bi ku ruac kɛ ro̱l mi duŋ diet ji̱n ka dhɔl i̱ tek kɛ wä cia i̱ cia ɣa̱c wä juɔc tɛk ɣa̱c wä mi cia juɔc ni jɛn cäŋ i̱. Ciɛ wä ci gaat diet lɔcdiɛn wä jiath kɛ ni nɛn kɛ ni gaat piny. A raan diet rɔɔdu liak kɛ do̱ru. Kä diet wee lo̱w lia̱a̱diɛn. Tëë kɔn dee ca nä cäŋ ɛ bikɛ luɔc jɔw. Tëë ca kun tëë ca juɔc kä ti ɛ cäŋ ɛ bikɛ luɔc jɔw. Aŋa näk kɛ ma ciɛ ji̱n. Ko̱l i̱ jɛn ti diaal a kɔn in jɔc aŋa näk naath. Mëë cɛ ben in idan ama ci wen kän ɛ ŋuɔ̱c yɛ kä wa̱a̱t. Mëë cɛ kuɔn cɛ jiɛl a kuɔn caap kä Walgak Kiök wee wɛn ɛmɛ wɛn rɔ̱ nan thi̱n. Cɛ ji̱ humanitarian jiɔ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Ciɛ ji̱n ɛmɛ cu ben ni gat dhɔl ma bo̱r. Cur kuɔn bɛ naŋ. Kuɔn gaan tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ gaat Akobo West. Cur yɛ bɛ pɛy. Kä ji̱n kɛ nɛɛku. Ɛ ji̱n kɛ nɛɛkun yɛn ɛ ma cuc. Cur yɛ bɛ deth ɛ jɛn ɛ kul ɛ wä cam kä wa̱a̱t. Dit bi ruac ti dee lar jɛ te ɣɔw kɛ ɣöö nɛnɛ lo̱w lia̱a̱ gaan lɔɔkä tɛ lia̱a̱ gaan lɔɔkä mi lo̱w wi̱nɛ. Kä gaat lɔɔkä kual ɛ köl rɔ kɛ ji̱ bi Kuoth ɛ kuŋun. Ci bi lɛ nä pek mi di̱i̱t ciekɛ mɛ ci kua̱rkiɛn cikɛ nä mi jak lɔw kä ɣöö bi ka ɣa̱l ti dee yɛ duundu. Duŋ mi kään yɛn nä mëëdan ama nyäl kuëth. Ci lɔw dee ŋuɔt jɔw. Ci car lɔɔkä dee ben ɛ car ɛmɛ mɛ pay la dee di nä jiɔam liak riak ga̱a̱c rɔɔdɛ kɛ jɛ köl ɛ dee di nä. Mëë cɛ ŋäc ɛ wä jaa cum nä bi di nä tekɛ credit rɛy lɔɔkä cuɛ di nä wä wuoth kä ja̱a̱ŋ cua di nä campaign. Tɛ ti gɔl lät yɛn yɛn di lɔɔkä. Mëë cɛ ŋäc ɛ ɣöö jɛn ci gat mi gɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jɛ ɣöö in dhɔr la kap ɣän yɛn nhial kɛ tet mëë cɛ ben kuäärä. Cu tiɛɛl ɛ käp kɛ wur nɛn ɛ gua̱n tiɛɛl ɛ. Ci nɛmɛ bä mi lät kä raan gat ga̱a̱c ko̱n an thim bä lät kä raan rɛy tɛk kä dämän kä karkɛ. Ni ɛn puɔ̱ny gaŋ dee ben raar ji̱ rɛ tilɛ kɛ. Mëë cɛ ŋäc ɣöö ba lar ci di nä car naŋ rɛy lɔkä cuɛ ruac kɛ ja̱a̱ŋ cua di nä cua woc. Kä governorship dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Cuɛ di nä cuɛ wuɔth jɔ̱ɔ̱r. Ɛ car naŋ tekɛ jɛ buɔk buɔk tämɛ nɛɛn jɛ kiɛt naŋ ro̱l ciɛ i̱ ba wee ci car cop rɛy lɔkä ci car rɛy anaŋ ɛ di nä. Ko car cɛ cop rɛy lɔkä nɛɛdan. Cɛ cop ɛ nɛɛdan wee ni wi̱i̱ kiɛɛr ni kä köpɛ. Ŋut ni rɛy duɔ̱p bɛ ca lat ɛn tämɛ ɛ di nä tɛm mi cɛ bä la̱t go̱lä. Bia na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ ka̱a̱cni. Kɛ ŋa̱n te mɛt yɛn kɛ kɔn ɣa̱lä cakɔ nen, kɔn caap cakɔ nen, kɔn gaat gɔ̱a̱rä cakɔ nen. Ci lɛm ŋuɔ̱t kä yɛ yɛn tin diaal kɔn te kui̱ thil pa yɛn diaal cia wee cuat. A cäŋ a yɛn ni la but in ruac bä kuɛ rɔ kaba kɛ lɛpdun ŋuɔ̱t i̱ cil thilɛ mi. Thilɛ mi biɛ nɔ mi lɛ rɔ. So ŋän ba raar kɛn ti tɔt ti kɛn kɔn lar kɔn. Kä kɛn lar kɔn yɛn ji̱ Akobo wɛth tin kɔn cuay kɛ li̱th ɛ niŋ tiet mi thiɔk kɔɔr. Niŋ tiet nan thiɔk kɔɔr. Niŋ tiet tet bo̱r. Cuay yɛ li̱th i̱ wiaa li̱wɛ i̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ba yɛ ba tɛk mäcdi ba no̱ŋ yɛ. Ram mi lo̱c ji̱ kɛ mac ɛ no̱ŋ ɛ ji̱ dɛy kɛn ɛ mäcdi wee nhɔk ɛ ji̱. Dit wee nhɔk ɛ ji̱. Ɛŋu ca gaatkun duɔ̱k kɛ kuänɔ? Ni gua̱a̱ bärɛ dan ɛ ci ku ben ɛ jɛ kä Walgak. Ma nhɔakɛ yɛ lɔ̱ŋ ɔ ŋuä ka̱n gaat ɛ moc kɛ kuänɔ gaat ɛ li̱wnɔ. Kuɛ cuɔ̱ŋ kua̱c ɛ nɛn cia ku dɔr cuŋ yɛn kɛ ri̱n ni juɛt juɛt kɛ ŋa̱n ni. Tɛkɛ raan wun kɛl mɛ cɛ thurɛ dɛ naŋ mɛ nan ni yɔ ba puɔth yɛn Nuäär diaal ti̱ti̱. Ba puɔth yɛn lä kä pec bia kak yɛ dɛ mɛ jɛ lɔ yɛ bia nɛn kä kɛn ɛ niŋ tet. Ci thar a puɔr jälɛ kɛ kak mi thar a puɔr kä wa ba na joyɛ kɛn ɛ kumɛ mi teti nɔmɔ. Kumɛ jäl ji̱ kɛ kak mi thar a puɔr ba puɔth ilä bia nɛn. Mi wa wä thuɔk kä live tɛmɛ ba upload kä social media. Kɛ kɛn itin wa dee lɔw joyɛ kɛn. Hey. Okay. Ba bɛ lar i̱ ma bo̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ɣöö ca kɔŋ ŋa̱c ɣöö min go̱r yɛn ɛ kä ɣɛ bo̱th. Kä yio̱w ti kɔn thiee yɛn kɛ kä community pa duec di nɔ ca ɣä bä kam yɛ. Gar puɔ̱n ni ma wee mi wiaa wä nä na jɛ. An mi wiaa wä nä the good thing ɣöö mi näk jɛ mi yɔw gar kuekä. Ala wula mi näk jɛ today my uncle näk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛn bä nɛy ti kɔn nakä jɛ ŋa̱c kɛ rɛy lɔkä. Ɛ cäŋ bi kumɛ thäp bä luɔc ro̱l ja̱a̱ni ŋot i̱ thiet bi nɛy lɔ duɔth kɛ lɔ nɛy ti nakä kɛ an bakɛ yɛn na. Cɛ bi thuɔ̱ɔ̱n tɛrɛ. Bɛ leny ni duŋ gan ni mëë wal mäc ɛ lɔ la gat a dhɔni ker. Mëë cuɛ dämaari bo̱o̱th cuɛ lɔ na. Cuɛ lɔ na wi̱c jäl. Dämaari bo̱o̱th mi lät kɛl kɛ mani dhämɛ. Cuɛ lɔ na. Bɛ leny ni duŋ bo̱o̱th duŋ kerɛ. Bɛ leny ni jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn näk yɛn a ɣä täämɛ ŋa̱ckɛ ni gɔalkun. Cia kä näk gaatkun kɔŋ ɛn ɛ cia kɛ bi naŋ Boor kä cia kɛ bi naŋ kä Warap. Cia kɛ bi naŋ Boor kä cia kɛ bi naŋ kä Warap. A na̱kɛ mi yɔw gat kuekä a na̱kɛ na̱a̱cɛ ma wee na̱a̱cɛ. Mi wä yɛn a wä na bianä. Bi gaan mani ben koc jɛn a kuäär wuni kä däman wuni. Kä jɛn cɛ dap kɛ wuni. A kuäär wuni a däman wuni kä jɛn cɛ dap kɛ wuni. Dhɔr cieŋ pa duec di na yan kä jɛ kɛ wuni a jɛn kualɛ cieŋ nhiam dɔaarɛ kɛn. An ŋäc yɛn kɛ bä yɛn ciɛ nyɛ biɛl diaal ŋäc yɛn a thuk duëël cieŋ pa duec a thuk duëël mi tëëdi. Ma bo̱r bɛ thiɔk kuay rɛy lɔɔkä. Kä puɔ̱nydɛ mɛ cɔal kɛ gar ŋa̱t kä nɛmɛ mɛ guic kɛ wäŋ kɛ mɛ. Dhɔr nan cɔal kɛ Walgak bi thiɔk kuay a thi̱n a la̱r ji̱. Mi wee wä li̱w ma wee bi li̱w. Bi thiɔk kuay a ji̱n mɛ cɔal kɛ ma cocɛ yɛn a ma bo̱r. Bia thiɔk kuay rɛy lɔɔkä. Jɛn a la̱r yɛn amɔ thilɛ yɔr yɔr kɛ piny. Yɛn ja guey diaal gua̱a̱k guey yɛn a thi̱n ɔ thilɛ diaal mi yɔr kɛ piny mi kam kɛ ma bo̱r kɛnɛ ma wee. Thilɛ duer mi ci ma mi kam kɛ ma bo̱r kɛnɛ ma coc. Thilɛ duer mi ci ma wee puɔ̱t ɛ la̱t. Mi nakä jɛ kɛn a nakä pɛl jɛ nä na jɛ. Ɛn ɛ iliŋ ɣöö ca nä. Na jɛ ma wee puɔ̱t. Bye. Jɛ ruac in bek kɛ ŋa̱t raar nɔmɔ. Cualɛ jɛ pär wi̱i̱ run benɛ banɛ tekɛ ŋa̱t kä banɛ tekɛ interview kɛ gatdan gɔaa nan. Gatdan gɔaa nan la cɔrɔ rɛ la nya wekɛ ba nɔŋ day bi run. Dee nɔŋ kɛ Wednesday in ca rial kä bat jɛn go̱rɛ jal go̱rɛ jiɛn tɛ guam go̱rɛ wä thi̱n. Kä ram kɛl mɛ ci baŋ a ti cikɛ jɛ kä Nuer TV. Ɛn ɣöö ba ben thiec nya wekɛ mi nan la tekɛ ciekdɛ mi nan la go̱r mi la go̱r wuni. Bɛ ba lar banɛ ba ruac dho̱l ɛmɛ cɛ ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ tɛm mi thiec.